Boh prang, troh peureuté ureuëng-ureuëng Islam, prajurit-prajurit prang trueng jak bak Nabi. Troh meurumpok Nabi, geupeugah, "Ya Rasulullah, ubena pasukan-pasukan prang Islam, ya Rasul, mandum habéh deuk, ya Rasul. Bila seandainya hana makanan keu ureuëng nyan, ya Rasul, sungguh han ék lagée muprang ureuëng nyan, leumoh that-that, leumoh that-that, ya Rasul, leumoh that-that. Hana makanan, ya Rasul, meubeuôh pih hana makanan, ka meuuroe-uroe, ya Rasul, hana geuseumajoh. Ya Rasul, neubi makanan keu kamoe." Geujaweueb lé Nabi, "Sahabat lôn, kon gata-gata mantong nyang teungoh deuk, ilôn pih teungoh deuk. Ka lhée uroe ka hana kupajoh bu. Pruet ka kuikat bék meutamah deuk." Watée geudeungoe rupanya Nabi pih deuk, ka ureuëng nyan mantong deuk, ibeudôh teuk seumangat. Ibeudôh seumangat, meuham-ham ibeudôh seumangat geuplueng, geujak muprang lom. Pakon ék seumangat? Kareuna na contoh, na teuladan, na uswah, seuhingga kareuna na teuladan, meu-ék teuh seumangat. Ka lagée Teungku lawét nyoe. Teungku lawét nyoe ladôm, keu gob sagai geupeugah lagée nyan. Lam ceuramah, "Oh, buka puasa sunat lhée neuk keu rumoh," geupeugah Teungku nyan. "Oh, buka puasa sunat lhée neuk keu rumoh." Oh, tajak u rumoh Teungku nyan, bak-bak keureuma na ateueh meja. Nyan tanda Teungku nyan hanjeuet keu contoh. Muslimin wal muslimat, keu droeneuh mantong, keu lôn bék neuingat. Hanjeuet keu contoh, maka rupanya Teungku nyoe tanyoe-tanyoe Teungku, sabe-sabe Teungku, dah hana peue tapeugah, hana deungoe lé Teungku laén. Rupanya singoh uroe dudoe na Teungku tamong nuraka. Oh, na Teungku tamong nuraka, tapi kon lôn. Teungku tamong nuraka, rupanya na Teungku hab tamong nuraka, bak sagoe nuraka ideh Teungku nyan luar biasa, pruet ka iteubiet u luwa, lam riwayat geupeugah. Pruet ka iteubiet u luwa, kemudian meupuséng-puséng, meupuséng-puséng lagée peureuseh, lagée jameun geutanyoe giléng padé lé keubeue. Meuputa-puta, puta-puta di Teungku nyan pruet ka u luwa, ubena usus nyang na lam pruet mandum u luwa. Sehingga di ureuëng-ureuëng lam nuraka laén hireuen geuh. Di ureuëng nyan pih geuteumé hireuen keu gob lam nuraka. Sehingga meunyo gatanyong teuk, gatanyong bak Teungku nyan, "Teungku, Teungku, pakon droen tamong nuraka? Hai Teungku, pakon droen tamong nuraka? I kamoe jameun meudeungoe ceuramah droeneuh malam Jumaat. I kamoe jameun meubeuet bak droeneuh. I kamoe meuturi meutuoh cara seumayang gara-gara droeneuh, cara puasa gara-gara droeneuh. I kamoe meutuoh kiban rukon syarat sah puasa bak droeneuh, kiban rukon syarat sah umrah haji bak droeneuh. Tapi pakon droen tamong nuraka? Hai, pakon?" Geujaweueb lé Teungku nyan, "Bék katanyong nyan. Ka lheueh kapeukaru lôn jameun di gampông, di kapeukaru lam nuraka peukaru lôn. Kon nyang keu nyan, bék raya that kamoe turi deungoe lé gob. Lôn sa meudan Teungku, hai, pakon droen tamong nuraka? Hai Teungku, pakon droen tamong nuraka?" Alah, hai, kiban tapeugah teuma. Kon nyang keu nyan, lôn hireuen pakon droen tamong nuraka. Alah, bék kamoe cukôp lé ata nyan. Nyang keu pakon tamong nuraka. Nyang keu lôn hireuen bukon pakon droen tamong nuraka. Nyang keu nyan meunoe, jameun keu lam donya, idroe kuyue seumayang ureuëng droeneuh sagai. Idroe kutai meuseumayang. Oh, nyang keu idroe ku mandum jeumaáh kuyue puasa. Kon puasa wajéb mantong. Qadha tata awai, tamah sunat Senin Kamis, meunyoe peureulée Daud-Daud lom puasa. Idroe ni na? Hana. Oh nyan, nyang keu nyan, ilôn yue keu gob mantong keudroe hana kupeubuet, nyang keu nyan wab ilôn tamong nuraka. Sehingga kareuna le that geuteumanyong bak Teungku nyan, di Teungku nyan geutanyong balek, "Ma ureuëng droeneuh peue kasus tamong nuraka? Peue kasus ureuëng droeneuh tamong nuraka keunoe?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Saban lagée droeneuh cit." Rupanya peureuté teungku-teungku ka meusapat bak sagoe nuraka, teungoh geumusyawarah kiban cara tateubiet dari nuraka. Teungoh meunyeusal peubuet nyang geupeubuet. Beutôi. Maka neupeugah lé Syekh Zunnun Al-Misri, kiban neukheun, "An-nasu kulluhum mauta illal ulama, wal ulama'u kulluhum niyamun illal amilun, wal amiluna kulluhum mukhtaruna illal mukhlisun." Syekh Zunnun Al-Misri. Neupeugah lé Syekh Zunnun Al-Misri, "An-nasu kulluhum mauta illal ulama." Mandum geutanyoe nyoe geuanggab maté. Lôn maté, droe teuh maté. Walaupun jeuet tajak, jeuet taplueng, jeuet tagrak, jeuet taéh, jeuet taduek, nyan geuanggab maté lé Syekh Zunnun Al-Misri. "An-nasu kulluhum mauta," tanyoe mandum nyoe geuanggab maté. Nyang udeb illal ulama, ulama nyang udeb. Ureuëng na iéleumé nyang geukira udeb. Ureuëng-ureuëng nyang meujak-jak di gampông Peunayan, ureuëng-ureuëng nyang jeuet geuduek geukhém-khém inoe di Aceh, bila ureuëng nyan hana iéleumé, maka ureuëng nyan geukira maté, geuanggab maté ureuëng nyan. Toh nyang udeb? Nyang udeb nyan keuh ureuëng-ureuëng nyang na iéleumé agama, ureuëng-ureuëng nyang geubri iéleumé lé Allah Azza wa Jalla, nyan keuh nyan ureuëng udeb.